ในรายการปกิณกะแห่งธรรมะ สัพเพเหระ อันน้อยนี่น้อย ปะกันเป็นประจำ ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ วันนี้เป็นวันศีลวันธรรม เป็นวันแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระธรรมกับวินัยเป็นตัวแทนของตถาคต พุทธเจ้าจึงว่ามันเป็นวันศีลวันธรรม อย่างใดก็ตาม อาตมาภาพขอแจ้งข่าวแก้ข่าวให้กำเนิดว่า ที่เคยอู้ไปว่าจะไปเทศน์ที่วัดเจ็ดริน แต่ที่จริงมันเป็นวันที่ 22 เนอะ 22 มิถุนายน 2568 เวลาก็ 19 นาฬิกา 30 วันที่ 22 วันที่ 22 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครบรอบ 50 วันในการมรณภาพนะ ของท่านสาธุเจ้าหลวงวัดเจ็ดรินเนอะ คือท่านมหาวิษณุ จารุธัมโม วันที่ 22 เนอะ เอาละ ต่อไปนี้เอามาไหว้พระ แล้วก็รับข้อศีล เพื่อเตือนสติว่า เออ ศีลกูปุดก็ศีลกูขาดข้อใด คำว่าฮักษาครบบ่ครบนี่นะ เอา ต่อไปก็ตั้งใจเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ศีลสิกขาบทนี้ คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ศีลสิกขาบทนี้ละเว้นจากการลักขโมย โลภโกงเอาของคนอื่นมาเป็นของตัว โดยไม่ได้รับอนุญาต Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ศีลสิกขาบทนี้ ห้ามบ่หื้อประพฤติผิดในกาม ในสามีภรรยาของคนอื่น มันบ่ดีเนอะ Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ศีลสิกขาบทนี้ห้ามบ่หื้อกล่าวกำเท็จโกหกตอแหลติฉินนินทาด่าเปิ้น อู้โดยมีเหตุมีผลเนอะ Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ศีลสิกขาบทนี้ ห้ามบ่หื้อดื่มเหล้าหรือสุราเมรัย สิ่งเสพติด ฝิ่น กัญชา เฮโรอีน ยาบ้า ยาม้า ของมึนเมาทุกชนิดเน่อ เปิ้นว่ามันบ่ดีนะ Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. ศรัทธาจะถึงความสุข ถึงมนุษย์และสวรรค์ได้ก็เพราะศีลเน่อ Sīlena bhogasampadā. จะมีโภคทรัพย์สมบัติได้ในโลกมนุษย์ เพราะว่าอะหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะอานิสงส์การรักษาศีลเน่อ Sīlena nibbutiṃ yanti. จะถึงนิพพานได้ก็เพราะศีลเน่อ ศรัทธาเน่อ Tasmā sīlaṃ visodhaye. ขอหื้อมีสติสัมปชัญญะ หื้อทบทวนดูข้อศีลของตัวเองเน่อ ว่าตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 มันขาดตกบกพร่องไปก่อผิดก่อ หื้อสำรวจศีลหื้อบริสุทธิ์เน่อ Namo me nātho. ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ Dhammo me nātho. เอาพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ Saṅgho me nātho. เอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. โดยพุทธานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยธรรมานุภาพ แห่งพระสัทธรรมอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจุตนจุองค์ โดยสังฆานุภาพ อริยสาวกเจ้า อันมีต้านเจ้ามหาโมคคัลลา พระสารีบุตร ตลอดจนพระอัญญาโกณฑัญญะ พระสีวลี พระอุปคุตเถระผู้มีฤทธิ์เดช สามารถปราบแพ้พญามารศัตรูได้ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ วิปัสสี ตลอดจนโพชฌังคะ โดยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาตมาภาพ ตุ๊เจ้าวัดหนองตอง ขออำนวยอวยพรเอื้อแก่ญาติแก่โยม ทุกสารทิศทุกท่าน ตึงญิงจาย เฒ่าแก่เด็กขา ขอทุกท่านนั้นอยู่เย็นเป็นสุข หิมากาขึ้น กึ๊ดอันใดสมปรารถนา จุเยื่องจุประก๋าน ขออยู่ปราศจากโรคาพยาธิ อันเกิดมีในก๋ายนอกก๋าย ว่าโรคร้ายก็ขอหื้อหายไป ตี้จะเกิดมาภายหน้า อย่าได้มาใก้มาก๋าย หื้อสุขสบายมีก๋ายใจ๋แข็งแรง ขอศรัทธาปี้น้องมีอายุมั่นขวัญยืน ได้ 120 ขวบเข้าพระวัสสา ได้อยู่ค้ำจูพุทธศาสนาไปตลอด ขอเจริญพร กรมอุตุได้ประกาศบอกตลอด ว่าฟ้าฝนจะตกตี้ภาคไหนจังหวัดใดในประเทศ นับตั้งแต่ตะวามาจ๋นเถิงปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ ตะวานั้นอากาศอบอ้าวฮ้อน แต่อุณหภูมิมีสูง 38 องศา